Pamene fans mapumula weekend yapitayi ndizonolipira muthalikatu anali busy kupanga chani. Anali busy tikuteko kumenya ma meeting ndi fans yochoka kwa IMF kukambirana ziwiri zitatu kuti tingapange bwanji kuti mutithandizire zachuma zathu zikhale ngati zatsitsimuka kunoko ku Malawi chuma chamba kuyenda. Endi kumene kuchako pita muthalikatu wapeziko zono tisananyade anakhala pasitu kupempha IMF. Waipempha zotani? Yayi tifotokoze motere tikunena kuti kuli Longwe kuntunthu amaloji yomwe ndi nyumba ya boma ndi kumenenso kumakhala apita muthalika kunapezekatu zonoti kunabweratu alendoto all the way kuchoka kwa IMF kunja ndipo amatsogozedwa ndi mkulu wina ameneno akutchedwa kuti no Abebe Selasi amene yuru ndi director wa African Department nthambi ya ku Africa kuno ku IMF amene amayitsogolera mkulu wake ndi ndani? Ndi amene yuyu Abebe Selasi. Anabwera ndi katemu kake kusakambirana ndi president wa ku Malawi komanso anthu ena ndi ena ngati achinamwe anamveka kuti tingapange bwanji kuti mwina make tikuthandizireni ma program athu a IMF aja tibwezeretsenso mdziko muno zokambirana zinali ziti zimenezo. Ndi kumene kunapezeka zono tinapita muthalika sizotitsana ropita patali kumayenda ndi kuti akweza ma shoulders mapewa mwamba kapena chane kumazipopa ayi kumene kuja kupita muthalika anangopita direct to the point kupempha magaya wawa kuti chonde ifeyo nde tikupempha. We are begging you kukupemphani chonde tithandizireni kuno kuti lini mavuto onena kuti ndaakulu kwambiri pa chizungu amachita kutchula kuti extreme challenges, extreme crisis. Tili nde kuti mavuto mujamono kuti mavuto awa ndothinana kwambiri chonde tufunika thandizano. Mavuto amene wandacha tufunikira mutithandize kumbali ya chakudya yomwe nonda kuti ndi food imeneyo kusochoka pamenepo pakubwera ndi kuti zani fuel mafuta oyendesera galimoto kusochoka pamene paja fertilizer imwe tikumudziwa kusochoka pamene paja tikufunikiraso forex ndalama zakunja. Endi makamaka izi ndalama zakunjazi zitithandizira kuti no tikhale ngatinso takonza zina ndi zina chifukwa tikulephera kutenga katundu ofunikira kwambiri amene amafunikira ndipo akufunikira pompano tukamba za mafuta oyendesera galimoto akufunikira mdziko munomu. Endi kuti tikatenge mafuta kuti kufunikira ndalama zakunjazo mwayiona. Endi ndalama zakunjazo tilibe ma dollars ndi zina zoterozo sizokhazo soya tikufunikira tukuteko ifeyo tufunikiraso ndi kuti fertilizer. Nyengo inoyi ndi nyengo yolima tikalima bwanji opanda fertilizer tikhoza ukalima kuzipereka motani koma ngati ma fertilizer sapezeka zipezeka zonena kuti zani fans zazokakolola zake zochepa nkhani yake yomweyo the same narrative even kusogolo kuno tizakamba nkhani yomweyo njala tikufunikira ma fertilizer kuti fertilizer tikamunyamule kunja tifunikira forex chonde mokupemphani we beg you tithandizireni ndi zinthu iziti zimenezizi. Ndikamadandolo amveka kumeneko komano at least tikuzozona kuti no president at least wapempha iti it's better than kumangokhala chete thazina zakumatokhane mavuto munthu mwauri avandavutika basi umazipopa iyayi semafunika ukuzichepesa ndi kupempha ngati mene wapangiramo which is good. Amwana amveka nawo sapempha zoti ife nde kupempha kwa ineyo ngati ndinoyang'anira zachuma kuno ku Malawi zambiri a president apempha kale koma ifeyo tikungopempha zonena kuti bring back ma programs ata mubweresenso ma program IMF aja chifukwa chonena kuti ndekuti no pakhala nderi pali cheni pakati pa inu IMF ndi ifeyo kuno ku Malawi ndekuti zizikhalabe zosavuta kuti mwina make ma dollars wazita azipezeka muziko muno tithandizireni kuti no mwina make tibwezerese ma program amene acha tisayiwale zonena kuti IMF ndiona kuti inachoka paja mulamuliro wachakwera inasamuka kuti basi tifeyo tapita for you not simukumvera ngati dziko la Malawi atsogolera dziko la Malawi simukufuna kumva zimene tikuzani ndefera nyamuka ndaye imene nomwina tidza simudza sinthola muliro ifeyo tizabweraso tizabwera kuti no tizaona kuti no tingapange motani tingabweresenso ma programs aja koma papa tapita ndapa pano akupemphedwa kuti mwina make abwere makhala titi kumakamba zoti yayi IMF yokoti yanchiro anje mene izipita imene makati makamba zonena kuti so inu yonse mungakhale mulibe mafuta mulibe mafuta mulibe zitsime za mafuta oyendesa galimoto mulibe ma fertilizer ndi zina zoterozo zonse zimachoka kunja ndi kuti mukazigule kunja kuchako timafunikira ma dollars
nde whether we like it or not, kaya tikufuna kati safune tikufunikirabe chani mabungwe ngati amene wayi na IMF kuti azitipasa at least $, ngati amenewo tizitha makanyamula zinthu ziza. Kupanda kutero nde kuti chipwirikiti chokha ndizo zomakakhala nde kuti makiwu ma filling station mucha feteleza kumasowa ndi kumadula kumene mwayiona nde kuti no mwina mwake faka matane amapempha. Hayi muli maganizo pankhani ngati muli nawo inu ayikeni mu comment section koma nde kuti kwayika molemekeza so maganizo anzatu akuti